Yog ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv coj ib tsoom phooj ywg sawv daws mus xyuas kuv cov qaib yom. Xyoo no kuv kuj yug tau qaib coob heev thiab, cov qaib dib no yom. Leej twg nyiam ces nug tuaj nug tau na. Xyoo no cov qaib no saib hauv no ob tug laus, ob tug no ces yeej zoo dib heev na, ob tug hauv no yom, kov tau dib zoo heev lawm. Ob tug saum thiab yom. Ob tug saum no los kuj zoo dib heev na, qua zoo kawg li, tseem qua zoo zog ob tug hauv thiab. Ib tug mas tus no ne yom. Tus no ces yog uas nws txiv ces yog qaib qus kiag yom, tus no ces nws txiv kuj yog qaib qus ne. Zoo nkauj kawg kiag li. Ko taw mas du kiag kiag li na, ho seej kiag kiag li thiab. Tus no yom. Ces hauv no ob tug hauv no mas muaj hauv no ob tug poj nrog thiab. Ho ob tug saum no los ib leeg ib tug poj thiab. Tus no thiaj tsis muaj poj. Ob tug no thiab yom. Tus no ces yuav luag qua xwb ob tug no na. Ho tus tom no thiab yom. Tus no los qua zoo kawg na. Tus no kuj qua zoo kawg thiab. Ho saum no ob tug thiab na yom. Ob tug no ces nyuam qhuav pib qua no xwb ob tug no na. Ob tug no ces nyuam qhuav pib qua xwb na. Huv si 10 tus yom, 10 tus laus. Tag nrho cov qaib no 10 tus laus yom. Ces leej twg nyiam ces tuaj yuav tau na yom, kuv kuj muag thiab na yom. Tsaib no tsis muaj tsaib no peb kuj mus yuav deb kawg na yom, yuav kim kawg thiab na. Xyoo no kuv kuj tso tau coob heev ne. Hauv no ces kuv kuj yug ob tug sab hwj, yug ob tug sab hwj hauv no ne yom. Ob tug sab hwj. Kuv coj peb ho mus xyuas rau tom cov nquab yom. Cov nquab no na yom. Cov nquab lauj kaub tawg no na yom, ces kuv kuj yug coob thiab os, tab sis mas nyuam qhuav dim tas lawm. Ua lub nquab no tsis tshua qhov ces npua los tshom hauv no na, npua tshom tus taw no piam ces kuj cov nquab kuj tawm coob kawg no. Tab tom puag qe. Vam zoo thiab, ua lauj kaub tawg yog nej ua dav li no mas nws yeej ua nws qe ces nws yeej ua nws qe ces yeej tsis paub so, tus no tab tom puag qe hauv no. Ub, daug tau ib tug me nyuam me hauv lawm tiag yom. Ub, tau ib tug me nyuam nyuam qhuav daug kiag xwb ho tshuav ib lub qe tsis tau daug, daug tau na. Pab daug, tsuas tus no yuav luag nqis ze ces nws tam sim ho rov qab pib loo nteg tam thiab xwb na. Coj nej ho coj mus xyuas rau cov uas ib co hauv no yom. Cov no cov tsib tias nkag xoo no yom. Peb Hmoob tias qaib dab tsi tsis paub. Cov no cov tsib tias nkag xoo no. Zoo nkauj kawg na. Cov no ces yug tau muaj li 20 hnub xwb tab twb luaj no thiab ne. Ib tug muaj li plaub lag ntau thiab, yog li tsib lag thiab. Puag ta ces los dim ib tug nquab los rau no thiab na. Ib tug nquab ho hla tau los sab tom no thiab los nrog nyob thiab yom. Ces cov nkag xau no ces zoo nkauj kawg na. Cov twg loj los tias loj zoo nkauj heev no na yom. Ces pem no ces yog pas dej, ob lub tsev ces nyob raws li no, lub tsev no yom. Ces pem no ces yog lub pas ntses yom, lub pas ntses, lub pas ntses. Lub no ces yog lub chaw da dej, chaw da dej no yom. Ho nram no ces yog cov nkuaj npua, cov nkuaj npua nram no, nkuaj npua yom. Kuv coj nej mus xyuas kuv tus phaj twm yom. Kuv ua yug tus phaj twm loj kawg rau ntawd thiab yom. Kuv tus phaj twm no muaj 4 xyoos ntau. Txog uas lub 11 hlis no mas muaj 5 xyoos, kuj rog kawg li na. Kuv khi tau 2 xyoos ntau na, tsis tso kiag khi tau 2 xyoos ntau xwb ces yeej ntug kiag dab na. Tab sis qhov siab ces nws yog muaj 130, zoo li 132 sub qhov siab na. Qhov ntev mas 2 thiav, qhov ntawm nplooj ntseg ti nkaus nram rau qab ces yog nws muaj nram ko tw ces yog muaj 2 thiav leej uas 2 feem. Ho lub cev ces yog nws muaj 2 thiav leej 3 feem. Tso, muab hlua muab txoj thiav ntsuas kiag ntawm lub qhov tso no rau saud los rau hauv no ces yog nws muaj 2 thiav leej 3 feem, ces lub cev no tseem loj zog lub qhov ntev thiab sub. Qhov ntev ces nws muaj 2 thiav leej 2 feem xwb, pem nplooj ntseg no ti nkaus puag nram ko tw no ces nws 2 thiav leej 2 feem. Tab yog qhov lub tso no rau saum no ces nws tseem 2 thiav leej 3 feem thiab. Ces tus twm qhov siab nws yog thaum twg sawv kiag, nws sawv kiag ces yog muaj uas 1 thiav 32 feem. Qhov siab kiag kuj siab kawg li, yeej kuv qig taub thiab ces yeej uas yuav luag txij kuv thiab ntag. Caj qaum mas ua kwj vos xwb, cug npua, cug npua xwb yom. Coj peb saib li xwb yom. Cas nej mus da pas ntses yuav li thiab? Da tsawg mas. Cas nyiam da pas ntses luj ne? Neb tsis ntshai ua cas? Tob tob, koj puas tau txawj luam na? Meej twg na? Koj tsis pom tom no tob tob ploj taub hau, txhob mus puag tod da ntug na. Pas ntses loj loj no, paub ntshai cas. Li xwb ne yom, peb mam sib ntsib dua los.